beiseina le ka lo nghak zing che ka ruol dit tak. Bung hnina, ziektu Lalzamlo Ringsete. Hung tlung ding ni nga ni khin doctor pan Malamin ka nauva hang kan ka tum a ka ti a. Ka nute chun, A remchang chu an thuomhnaw ding hi chawi pek sa la ni el a ṭha chu, a hung ti a. Kei chun, Ni ngei naw nim, zuk chawi pek ka ta, an poimaw an ṭul hai chu zuk chawi pek ka tih, ka ti a. Zing khuo a hung var a, zana ruo sur lei khan suna khawm a la sur el thei tiin ka buoi em em a. Chuongchun Pathienin ka ṭawngṭaina a mi dawn a, zing khuo a hung var chun nisa a hung suok nawk ta. Ka zawlpa ka phone a, ka zawlpa chun, Zawl, ei fe ding chun hung ta rawh, a mi hung ti a. Zawl, ka hung tlak, mi lo nghak la, fe ngei tih, ka zuk ti a. Ka u Dari dawr ka zuk ṭhaw a, ka u Dari chun, I nauva i hang kan ding a nih, a ṭha naw am, ei kan ngun leh a ṭha a nih. Ana chun khuo sawt nuom deu a, a hung ti a. U Dari, an khuo a sawt chu kan ngun le kan ngun naw thuin ro a rel nawh, thu phur naw taluo. Ei nauhai chu ei kan ngun a, a ṭha, hotuhai khawmin an mi ring zo hlak a nih, an ti naw am. A ni ngei, hang kan rawh, hang kan rawh. Doctor khawm chu hung pan sa nghal la, a hung ti a. Ka zawlpa in ka zuk tlung a, ka zawlpa chun, Zawl, fe nghal ei tih aw, zan tieng ei hung hma thei leh a ṭha ni el, a hung ti a. Ni ngei naw nim, fe ngei tih, ka ti a. Ka nauva kan dinga kan fe chun lampa lai lawka hai chun mi tam tak chun an min dawn sup sup a. Ieng hril lo chun ka zawlpa chu tlan pei ru ka ti a. Khuo kan zuk khel chun kan motor chu a hung sie a. Kan ruolhai, kan hnunga hunghai chun an mi la siempui a. An mi siem zopui chun an mi lo fesan nawk pei a, kan hmaa chun an hnunga dah a zaiin kan hung a. Ka zawlpa chun, Tuhin thla hni khawm la bo lo, kan i rawt nghal a, i ngai hle a nih, a mi ti a. Kei chun, Ngai tho naw ning am, zawl, ka chanchin, ka chan ka um dan hai i mi hrietpui a, nang naw zawl dang ka nei lem, zawl, i mi hrietpui leiin ka lawm khawp el i chunga hin, ka ti a. Ka zawlpa chun, A ṭha naw am, ei kan zing leh an hotuhai khun an mi ring zo nuom an naw am, ei hang kan zie ding a nih aw, a hung ti a. Zawl, kan zie chu kan zie e, ana chu a hun tawkin kan ei tih, a san chu naupang an la na, an lungril chawk buoi ei ta, nakie veng tieng hung nuomna neiin tlan hmangna chen hai khawm, tlan suokna chen hai khawm lungril nei phang an tih, ti veng am deu a nih, ka ti a. Ka zawlpa chun, Veng naw rawh, voi khat lungril puitling ve an ni ta, nghawk chang um an naw am, ana chu hung um sawt deu deu an ta, hlim deu deu an ta, ngaiin hung nei an ta, inhawi tel an tih. Ni ngei naw nim zawl, inhawi ting an tih, nakie deu le chu khawsawtna chu a re thei an naw am. Zawl, ei phak vang ta, ka ti a. Ka zawlpa chun, Ei phak vang an ta, ana chu ei motor hi ring zo um rak naw a, vawizan ruo sur zo zo lei khan lampui hi ieng am a chang pei ding, Hmarbiel kai phawt phawt inla chu inhawi deu ti lam a tlung ta, Hmarbiel le ei inkar khu an hawi naw bek bek a, a hung ti a. Zawl, a zaiin khal la, zan tieng hang kan zo ei ta, ei fe tlak nawk vat ding a nih aw zawl, ka zuk ti a. Ka zawlpa chun, Ni ngei naw nim, zawl, i chunga hin ka lawm takzet, ka thu le hla in ka kei dar che a, ka ṭhuoi che a ni hi, ka ti a. Ka zawlpa chun, E, inphalam naw rawh zawl, hieng hun hin naw am, sin ni ṭhat nia hin zawl le ruol ei poimawna san tak, zawl le ruol ei manna san tak a ni hi, a hung ti a. Lampuia chun ka lungril chun ka naua hmel a lo danglam ta diem aw, ka naute hin iengtin am mi lo ngai ding chu, hienga ka hang kan el hi a lo phur diem, iem a lo lungrila hin a lo um diem chu, beiseina a lo nei diem ti lungrilin ka put a. Ka zawlpa chun, "I nauva chu lawm awm de aw, vawizan tieng chu, vawisun chu i hmel a hmu ding a na, tlung vat vat inla i nuom ta," a mi ti a. School kan zuk tlung a, an sir pa ka biek a, ka nauva chu school sunga inthokin a hung suok a, ka la hmu el naw a, a ruolhai chu kan dawn a, ana khaw le in ruolpa ka nauva kha te zuk hmu ka nuom ngei ka ti a, khaw lam a um le ka ti a. Ka nauva chu ka zuk hmu a, ka nauva kuoma ka zuk tlung ta a. Nau, ka ngai che. Nau, ei chunga siemtu remruot hi a lo va mak thei de aw, naute. Zan a hung ni a, i zal hun ka en a, i zal hmun ka en a, i zal ta si nawh. Zing a hung ni a, i hmel hmu ding um ta lo. Zan tieng ni nem a hung ni a, ka ko che a, a mi dawntu ding i um ta si nawh. Nau, bu fak hun a hung ni a, i ṭhang lovin ka dam zo lul nawh. I um naw chun bu bar khat beng khawm hi an tak ka ti nih. Nau, bu khawp deu deuin i fak hlak am, ka ti a. Ka nauva chun, "Aw, ana chu kei khawm ka mang rama cheng." Ka nauva chun, "Aw, ana chu kei khawm ka mang rama cheng kan sawn el a nih. Um ṭhang lona a um hmun ka zuk khuor el ta hi chu mak hi ka ti tawp thei nawh. I kuoma bu fak ka nuom nawk ta. Zan a hung ni a, ka zalna khum an dang ta a. I kuoma i mu inhnik deuva, beidawng lova, hlim deuva in ka nuom nawk ta. Ka nghawk ta, mi ṭhuoi kir nawk el rawh."